Bonjour mes petits loups. Aujourd'hui, je vais vous raconter une histoire très surprenante. C'est l'histoire de Soliloque, la princesse qui parlait sans cesse. Il était une fois, dans un royaume enchanté, une princesse aux longs cheveux bouclés. Elle ne s'appelait ni Belle Boucle, ni Belle d'Or, car elle possédait une chose plus surprenante encore, sa langue. Dans sa bouche, elle bougeait comme un ressort. Elle montait, descendait, clapotait, mais jamais ne s'arrêtait. Si bien que la princesse parlait sans cesse. Son nom était Soliloque. Voilà la princesse Soliloque, avec son petit chat. Dans tout le royaume de Bouche cousue, on racontait que la princesse était perdue. Jamais elle ne trouverait de prince pour se marier, ni jamais personne pour l'écouter. Mais Soliloque aimait parler. Parler et parler encore, c'était son trésor. Et voilà son papa, le roi du royaume de Bouche cousue. « Ne pourra-t-on jamais dormir tranquille ?» s'écriait le roi sans peur, père qui avait les oreilles fragiles. Voilà, il est dans son lit et il en a marre. Car même dans le noir, Soliloque se racontait des histoires. Que l'on aille chercher la fée Motus, celle qui se trouve dans la forêt de cactus, dit le roi. Elle pourra peut-être me conseiller et nous enlever cette épine du pied. Voilà, Soliloque qui la nuit parle et parle encore. Lorsqu'une semaine fut écoulée, la fée montra enfin le bout de son nez. Motus, la princesse est au plus mal. Ne l'entendez-vous pas qui râle ? Voilà, c'est le roi qui parle à la fée Motus, toute verte la fée Motus. J'entends une enfant qui parlusse, mais je n'entends ni malus ni ralus, répondit-elle en sautillant. Je veux seulement être un bon père. Ne pourriez-vous pas la faire taire ? Je vois bien ce que vous voulusse. Aussi vais-je essayer sans être sûr que je pusse. Abracadabrus, par la magie de Motus, Langus hibernatus, dit-elle. Voilà. Et pit, comme un courant d'air chaud, la fée s'envola du château. Montant les escaliers, affolé, le roi trouva Soliloque bouche bée. Elle est là, Soliloque. Elle était si triste de ne pouvoir dire un mot que de ses yeux des larmes coulaient à flots. Elle pleure, la pauvre princesse Soliloque. Elle ne sait plus parler. Le roi, son père, fut pris de colère en voyant les larmes si amères. Tout le royaume trembla quand il dit de sa grosse voix « Afin de sortir Soliloque du chagrin, je veux que d'ici 3 matins, l'on me ramène cette fée Motus. Dussiez-vous fouiller chaque cactus ?» Dès le lendemain matin, une voix monta aux oreilles du roi. « Serait-ce Soliloque qui aurait retrouvé la boie ?» Apparut alors une petite dame aux longs cils. Là. Je me présente, Madame Pipelette, fée du royaume de Casse-Noisette. Je suis venue dès que j'ai lu la Gazette, car de Motus, je suis la serette. Et que peux-tu faire pour nous, Pipelette, à part remplir nos oreilles de sornettes, coupa le roi. Sornette, reprit la fée. Quel mot chouette! Je suis là pour ta fillette, mais es-tu sûre de vouloir que sa langue, à nouveau, caquette? Ce que je souhaite, Pipelette, c'est revoir Soliloque parler comme avant, et non pleurer comme maintenant. Très bien. Un coup de baguette et ta volonté sera faite.
Ça, perlipopette, par la magie de Pipelette, ouvre la bouche et claquette. Et put, comme un courant d'air chaud, elle aussi s'envola du château. Et voilà Madame Pipelette, la fée, avec les gardes et le roi. Comme l'avait prédit la fée, Soliloque se remit à parler et parler encore. Mais à présent, elle parlait si fort qu'on l'entendait depuis dehors. Ne pourra-t-on jamais dormir tranquille s'écriaient les habitants de Bouche cousue, qui eux aussi avaient les oreilles fragiles. Pourtant, l'histoire ne s'arrêtait pas là. On attendait donc qu'une chose se passât. Soit que le royaume se révoltât, soit que la princesse enfin changeât. Et ce qui devait arriver un jour arriva. Soliloque avait une marraine, grande fée ou magicienne, qui, en plus d'avoir tous les dons, savait pour chacun ce qui était bon. Alertée par les habitants mécontents, elle alla voir la princesse sur le champ. Voyez, voilà les cris de Soliloque qui vont parmi les villageois, et voilà la grande fée magicienne. En se grattant le bout du nez, une idée lui fut révélée. Soliloque cache au fond d'elle un secret d'une grande beauté que sa bouche trop petite ne peut exprimer. Et petit à petit, la bouche de Soliloque s'agrandit. Voilà, regardez comme elle attrape une grande bouche, Soliloque. À partir de cet instant magique, la princesse chanta d'une voix magnifique. Tous les princes avec elle voulaient se marier, car ils ne rêvaient que d'une chose, l'écouter. Soliloque aimait chanter, chanter, chanter encore, si bien que sa voix, de tout le royaume, devint le trésor. Regardez, Soliloque qui chante, et son papa est tout content. Et voilà, c'était l'histoire de Soliloque, la petite princesse qui parlait tout le temps et puis qui finalement se mit à chanter de sa magnifique voix et que tout le monde aima. Voilà mes petits loulous, c'est fini pour aujourd'hui la petite histoire. J'espère que l'histoire de Soliloque vous a plu. Et on en racontera une autre demain ou après-demain. Je vous embrasse très très fort et je vous aime et je vous dis